Ecche Samonumulogor Conference Hall gorot 51 pollar Tripura Rejjo Habor Biju Mela arhani jodar ekkan temmang bedi gelo. Temmangot ajilelak samonu sagalar nanan jador muluk muluk mukpatti a moladarun. Sei somare ajilelo Samonu thanar mukpatti. Ei temmanganor mul udij olode 51 polla Tripura Rejjo Habor Biju Mela jen ajir hujiye bejal jaguluk nei guri dole dale sunjuge rongsungi guri tojimpuro guri gongi jai para. Ei hoboronalot gonatte ubatte bege somar bodi follow guri thago Jumsudok Times-o loge. Patturu turu. 51 pollar Rejjo Habor Biju Melar Organizing Committee-r General Secretary Ajit Boron Changma. Te icche temmangan tumi hitte arhani gorila? Icche temmangan ejette 13 tarigottun dhuri 17 tarik porjonto Rejjo Habor Biju Mela amar Lokkindor Habari Barat ode jai. Te se melagan jate susto ar santipurno bhabe hi hoide guri pari ami, senotte icche ei Samonu block-or BAC hall-ot ami jati, dhormo, borno bek jattunor Tibire, Rengmi, Changma, Ajolong ar Debbarma, Bangal bekkunore daga oye. Ar ei otro elakar jekkani club age, bek club-or secretary, president bekkunore daga oye. Se badeyo jidukkun somajsebi ijebe ham goron ei elakat, tarareyo daga oye. Bekkune milinei iyot ei hocche jate melaganot hono dhoronor gondogol ba jamela sanye sristi noi, se bepare bishes guri ami ecche jur dinei alochona gocchi. Te temmanganot hi hi tulo para gurila ba hi hi thai thik gurila? Temmanganot thai thik oyede ei bibhinno club-ottun tarao assas don ei melaganot jate hono gondogol noi, ebong je sahajjo lage volunteer ar hamot jiyanne jekke sahajjo lage, ami jodi sahajjo sele tara je hono muhutte sahajjo guribak. Erporedi jara ei bibhinno political leader-o agon, tarao assas don jate hono dhoronor gondogol no oi, sedokke tarao sohojogita guribak. Ebong bibhinno somproday, Changma bade Tibire, Debbarma, Rengme jara agon, tarao se ekoi ajagan amare dijeyon je hono dhoronor gondogol no obo, ebong jodi ole ami sot hi hoide ade hodale sohojogita guribo. Te anumanik iyot je Samonu bamot mane hoibi somprodayottun ecchon na? Idu Rengettun ecchon, Tibire ecchon, Ajolong, Borua ar Bangal somajottun agon. Debbarma benne, tarayo ecchon, Debbarmattun ecchon.